tardi mi oyentesnan di Mi Deporte 91 94.7. Wow! Mi tabata mi tabata bai na momento ku nos a kuminsá 23 aña pasá seka a meta yu mi ta bai bisa 91. Shownan, awe ta e dia. Awe ta un dia dushi asina, awe ta djamars 28 di mart 2023. Un Fabien na e ochi naña aya te na Kòrsou, Sharin i Sharon Girigori, Fabien awe riba boso fecha natal. Hopi aña mas di bida i salud. Awe nos selekshon di Boneiru lo enfrentá Sint Croix den nan próksimo wega. Boneiru kompletu, tur nos futbolistanan, nos eks futbolistanan, nos mucha chikitunan di U ta riba bou pa mira awe kosnan grandi ku promé bia ta sosodé den historia. Deporte Mi 94.7 ta full ku nos selekshon. Awe mi tin ku mi den studio señor. Eddie Christian. I tambe tas di control e portugues manera costumber. I nos tin tambe e meneer cu si ta sorry pa cada bes pa aña e karate cu e internacional tur momento tur aña. Un ta tin un aña cu ta pasa cu nan no ta hacié. Peter, bon bini den nos programa di Deporte 94.7. Danki Erika, danki. Bon tardi tambe na tur radio oyentes di. Mi Deporte 94.7. Nos no ta keda sin Eddie ta hari awe. Eddie, Eddie, Eddie ta un, un, un instructor di landamentu. Eddie por papia masha di futbol, pero awe e ta super contento. Contento di mas paso awe tin cos grandi na Boneiru ta bay sosode den stadion di Antonio Trinidad aya den mi bario di Rincon. Ojalá bo tin rason. Nos ta yama. Nos ta bisa forsa na nos hungadónan di selekshon, hopi forsa pawe, forsa na e head coach ku e coachnan, forsa na boso di moda ku nos selekshon por sali viktorioso awe. Nos no ta keda sin komentá si pasobra nos ta bisa nos mester keda positivo. Na momento ku tabata drechando nos stadion Tabatin un par di diferente opstákulo ku nos selekshon di Boneiru no por a train debidamente mester train. Tin ora bo mester pensa i buska informashonnan tambe mas ayá. Mi a komprendé ku Sint Maarten tabata na Hulanda i Sint Maarten tambe tin hungadónan di Hulanda meskos ku esun di Kòrsou nan ta hungadó di Kòrsou pero ku ta biba na Hulanda ku ta kompletamente den e selekshon di Kòrsou. Sint Maarten tambe kasi meskos. Nos muchanan aki, nos hóbennan di Boneiru, nan tin ku lanta bai tur dia bai traha i ora ku nan kaba traha nan tin ku wak ki momentu tin vèlt disponibel pa nan por a haña trein pa selekshon. Kòrda shonnan, Erika di Mi Deporte 94 ta papia loke ku mi tin anotá pa simannan tras di otro pa warda e traimentu di nos selekshon por tuma lugá i pa nos selekshon por a bai duna nan presentashon pafó i pa nan por yega bèk Boneiru pa hasi esun awe. A yega te na e momentu ora ku no ta falta tabata falta muchu, un tempu asina kòrtiku ku nos hungadónan a logra haña vèlt ku nan por a bai train e selekshon por a bai train riba dje. Nos selekshon a pèrdè di bèrdat 6-1. Pero nos tin ku kuinsa wak tur kos for di komienso. For di komienso kosnan tabata robes kaba pasobra no tabata tin tereno adekuá ora ku a kuinsa renobá otro terenonan pa e selekshon bai train ariba. Nos hungadónan si no a bia bai nun parti di mundu pa bai bai keda e dos lunanan ei paso trabounan lo no a paga nan dos luna di salario òf un luna di salario pa nan por a train pa nan por ta ta mas mas adelantá laga bisa ku Boneiru lo por a haña un skor di 2-1, 3-1 òf keda empate mes. Ban ser realístiko i ban ser positivo. Mi tin años aki na Boneiru i mi a pasa hopi deporte mes, es ku konosé mi sa. Mayoria bia tur kos mester kaba na negativismo. Hungadónan di selekshon tende bon. Si boso ta skuchando Deporte Mi 94.7, tene man huntu i pidi Tata Poderoso. Pa guia boso tur ku ta riba vèlt awe i esnan ku ta riba banki i tambe e coachnan, pa awe yuda boso pa boso por sali viktorioso den e wega di awe. Un pabien na boso tur ku ta hasi boso esfuerso pa Boneiru, pa Boneiru por sigui padilanti, pasobra bo tin ku bai traha pa bo gana bo pan di kada dia pa bo paga sea bo outo ku ta hiba bo trabou òf e kas ku bo ta biba den bo hipotek. Dus otro forma no por. Nos sí, nos a haya e eskoho pa nos por a bai Hulanda keda un luna òf seis siman pa nos por a train pa nos por ta mas mihó. Akinan nos ta praktiká e deporte sí, pasobra e ta nos hòbi, pasobra nos stim'é, nos gust'é. Un fabien ta bai tambe na Jurek Sainz-Pal ku tin diestres wega hungá ku e selekshon nashonal meskos ku Richison Frans. Buchi, un fabien grandi pa awe paso awe si selekshon di Boneiru logra gana ta dòbel fabien pa awe pasobra bo a kumpli aña we. Fabien di parti Mi Deporte 94.7. Abo ku Jurek Sainz-Pal ta e dos hungadónan ku aktualmente ta kompartiendo e rekòrt di mas partido hungá ku ta 13 wega den historia di nos selekshon. Fabien na boso tur i un bia mas fabien na e head coachnan Mauricio, mi e coach otro ku ta Randall i esun otro mas ku mi no sa su nòmber i tambe na e ekipo selekshon di Boneiru. Dios kompañá boso we pa nos ban ke viktoria. Pero, ai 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 shonnan, mi tin e señor grandi sintá huntu ku mi den studio aki ku ta Peter Silberi. Mi gusta mashá! Erika ta gusta! Ora Erika tende kiko karate ta hasi rònt mundu. Karate a logra trobe kuater oro, dos plata i dos bròns. Laga nos laga Peter mes ku nan a kaba yega Boneiru despues di un delay largu. Pero a logra konkistá loke ku deporte mester pa aki na Boneiru. Palabra ta na bo, Peter. Bueno, Erika, en bèrdat, nos a sali djabièrnè mainta pa via ku nos a bai ku un delegashon basta grandi di bintitres hende. Nos a bai pa e sinema ABC Open. Dikon e ta open? Pasobra no ta solamente pa Aruba, Boneiru, Kòrsou, pero Surinam tambe ta partisipá, Trinidad mester a bini, Jamaica, Barbados. Pero pa via di mas competencia cu tin nan no por a alcansa. Sin embargo asina mes tabata tin den carera di un shen casi shen cuarenta atleta enano pa competi na diferente nivel kata y tambe bringamento. Pa loke ta trata Boneiru mi mester bisa cu en berdad nos a logra cuatro oro. Dos plat dos plata i dos brons. Sobra mayoria mucha sali di kuater luga. Pa mi sa bisa ku men di ku ya nan ta ku ta normal den torneonan djawe dia i kampeonato hopi bia nan ta parti e di tres luga. Ku men a pone dos di terser puesto pasobra dor ku ta basta mucha ta bin topa otro den e scheduling ku tin. Anto e di mes Na final nan no ta pone un extra cos ainda, nan ta gewoon weg cu e dosnan cu sali di tres lugar pone hunto. Pero den caso ki no, nan a dicidi di pone un di tres lugar cual automaticamente pone cu nan mester bole bringa un mia mas atrobe pa wak ken a sali di cuater y di tres. Anto den esey nan hopi bia hasta Boneiru cu Boneiru mes a topa caminda cu ya un ta saca otro. Esei ta normal. E edatsnan tabata di. Seis aña bai ariba. Nos a bai ku te ki edats, Peter? E edat di mas grandi tabata bintinuebe aña. I Boneiru a enfrentá kua paisnan? Aruba, Kòrsou, Sint Maarten. Surinam, sorry. Mas tantu. Mi mester bisa si ku un di e puntonan. Decepcionante cu ta tin e arbitrahe tabata bastante malo. Nos no a bay cu nun arbitrahe di Boneiru? Nos a ofrece, pa bisa cu franco, pa via cu ora cu mi nos nos tin hopi experiencia caba di bay afo, especialmente den caso di torneo, right, bo sa cu na dado momento cu o na e momento cu e tuma lugar entre otro na Aruba, Tin un sistema di no parcial of no ta imparcial, nan ta parcial. Ke mende hopi biaha nan ta buska mende di ta favorece nan propio hendenan. Cual por cual Por trese problema. I e trese problema di bèrdat pasobra hende nan ta disgustá i asta mi ta haña ku nan ta bai kibra e atletanan, espesialmente esun hóbennan. So mayoria di nos muchanan tabata kai den e edat di ocho, nuebe, dies aña. Ta tin un par di diestres, dieskuater aña tambe. I bo sa, personalmente mi haña ku nan ta kibra. Komo tal mi a ofresé delantá pa tantu Thurston komo mi persona bai komo hurado den banda pabia ku nos tin nos no tin papel di refri pero e papel di coaching ku nos tin ku ta ekivalente ku refri pasobra ta mes un reglanan ku bo ta haña ku bo mester sa tambe pasobra kualke deportista Ku ta hasi kualke deporte ta mester sa e reglanan di su deporte. E reglanan segun nos ta kambia kada bia i komo tal nos a ofresé ku e diplomanan ku nos tin enanan pa por fabor laga nos sinti espesialmente ora ku Kòrsou ku Aruba ta atendé pasobra si bo pone dos hende imparsial bo ta kambia henter e panorama di arbitrahe. Lamentablemente nan no a scucha cual a pone cu basta hende a cuminsa zundra pafó riba dunamento di punto cu cone. Anto ya, al final nos tambe, pasobra nos tin un di muchanan cu sali di cuater cu el a score den final, ke men net den e ultimo secondenan pa gana su pelea, nan di no, pelea a caba, nan a kibra e muchanan pida pida eigenlijk. Anto e pelea ei tabata kontra kua pais? E tabata na Esei momento e tabata mucha kontra bringa di ku. Kòrsou. E tabata ta na e momento ei. Anto ta despues di e kompetensia mi si tin un manera di atendé mesora ku nan. Mi a bai papia ku e organisadónan. Por a splika nan atrobe. Mi a papia adelantá. So nos tin bon kontakto ku tur. Nos a bole splika ku den forma nan a kohe por sigui pafia ku e ta bai kibra. Anto, ya, a mi mester bisa ku loke pasa, pasa. Na ingles nan tin un dicho, don't cry over spoiled milk. Pero ta un di kosnan tambe ku mi a duna den e famoso speechnan ku nos a tira na final. Ora nos a analisá tur kos, ora nos a analisá kada atleta individual. Ku semper mi a bisa ku wak, ora bo bringa, bo no bringa ku refri, òf bo no kompetí kontra refri, pero bo ta kompetí kontra un oponente. Komo tal, atendé ku oponente, no atendé ku refri. Pasobra si un refri kere sin skor, bo atendé ku refri, bo ta rabia. Den momento ku bo rabia, bo henter bo bo sistema ta daña, ku bo no tin konsentrashon, bo no tin di focus riba lokual ku bo mester hasi. Mi a mira den diferente deporte, hendenan cuminsa consumi, mi mira mesora e performance a baha drasticamente. E focus cu mester tey pa bo por logra no tey mas. Anto como tal ora automaticamente bo ta perde. Anto un realidad. Mi mester bisa si e esnan cu a sobresali entre otro atrobe ta Everon. Ka koe un oro i un plat un plata. E plata ta pa su mesun deskuido, lo wòrdu diskualifiká, pone pia pafó. Sende ke e pa bisa ku Frank el a bai final ta esei den open class. Ya, el a kometé un eror, el a paga p'e tambe. Sende ku e atleta di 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 Surinam ta na karera kontinuo ainda. El a bringa kontra Surinam. Sí, el a den otronan tambe, den den su kategoria mes tambe nan el a gana. I nan bo mira ku e ta un nan ku resientemente a sali di Mexico, den e Centro America i Caribe, pa mira ku henter su su sistema di bringa eigenlijk e ta superior riba tur hende. Raiza tambe, Raiza Wilson tambe a sali di prome atrobe. El a bringa kontra ki pais, Peter? El a bringa Kòrsou, Aruba mas tantu. El a kue un oro? Oro, si, oro. Esei ta ku skor haltu, no? Pa bisa ku franko. Dikon? Pasobra nan a kaba sali un nivel mas haltu. Ba mir'é mesora. Nan kaba bini di Mexico, toch? Nan bini di Mexico, Centroamerica i Caribe, kaminda Rice a sali di tres. Papiando di uniko, foi dies, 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 esaki ta e promé atleta despues di dies, dies, dies. Peter, esei tabata na luna di februari ku boso tabata? Final di februari, kuminsamentu di mart. Si, na Mexico. Si, anto kaminda ku mi bisa Raisa a score haltu pabia ku den Centro, masha dia Boneiru no a kompetí den Centro America i Caribe kampionato. Anto e kampionato ei automaticamente tabata un kalifikashon pa Centro America i Caribe Games. I Pan American Games. Ke mende ku ta e stashon promé ku Olímpiko, foral e Pan American Games. Den esei e Veron hañ'é ta bringa, el a bringa di ocho ora mainta te dies ora di anochi, konstant bai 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 bai, el a sali den promé ochonan. Anto den kampionato mes, ku ta dos dia despues den kampionato den su kategoria, el a sali den promé seis. Pasobra hopi biaha esun promé seis, bo por bisa el a sali di kuater, sinku òf di seis, gewoonweg na tur ku a bai, nan a bisa den promé seis. Nan konta un, dos, tres so. Nos ta keda ku dos oro mas, pasobra karate a logra bin ku kuater oro, dos plata. Sí. Kon ta ku Thurston òf e e hobennan di ocho, nuebe, dies aña i diestres aña? De nuebe Kual di aña, nan a nuebe skohe aña tabata Kayden Wanga a sali di oro. Anto e otro un oro tabata Kiasan Silberi. Mi yu muhé. Kia tambe ta move ke tanto? No, pasobra ta tin un kestion ku ta tin un par di hende grandi ku peso haltu. Anto Kia no tin peso haltu, pero e ta si tin edat. Anto e riba bo bo bringa un kontra di muchanan mas yong, e ta un e ta un abuso eri. Anto eri el a bula den, el a bringa ku esun grandinan. Di ki pais? Mas tantu Aruba. Aruba Kòrsou. I Keiden Wanga a bringa kontra kua pais? Tambe Aruba Kòrsou mas tantu. So mi a bisa ku Franco Aruba ta tin mas ku 85 atleta. Den 140 nan ku a partisipá. Si, Kòrsou ta tin mas ku mas ku 35, Boneiru ta tin 12, Surinam ta tin mas ku 5, asina. Ke mende ta tin basta atleta. Pero prome ku Peternan a bia, Peternan tabata sa kaba ku Jamaica, ku Barbados, ku Trinidad nan lo a no lo a presenta? No, nos no ta sa ku si no, pasobra nos tin kontakto kontinuo, den nos tin un app group di Caribe ku nos ta bezig a lantando di nobo. Tin un konfederashon di karate di Caribe, pero nos ta buska mira lanta e islanan mas, pasobra Lamentablemente politica drenta hopi den deporte, right? Anto no ta conoci ora politica drenta den deporte ta bay kibra. Pero locual cu nos ta busca mira haci di usa e politica den forma caminda cu Caribe zo en zo tin mas cu binti pico isla. Si bo conta tur e islanan hunto ta One nation, one vote. Den e totalidad e ta gana Noord America, Noord America ta worde considera Canada, Merca cu Mexico. E tin mas tanto cu Centro America, e tin mas tanto cu Sur America. Ora bo pone e e e e tresnan hunto, Caribe ainda tin mas tanto ainda na voto. Anto bo por exigi mas, pero bo mester activo. Boneiru a bai cu diesocho atleta. Si, no, djes, na tur eigenlijk 14. 14. Kòrsou? Mas ku 35, segun mi nan tiki mas, pasobra tin kome mas serka. Aruba ta tin 85. Mas ku mas ku 85, pasobra tambe na ultimo ora nan a kore inskribí mas ainda. Surinam sinku so. Sinku a bin, si. Pasobra ku nan a reklamá ku e ticket ta hopi karo, nan a paga kuenta shete shen dòler ei pa un ticket di Surinam yega Aruba. Hopi caro. Hopi caro. Wak, nos mester bai, nos a haña invitacion dia prome di april ke bai Martinique. Right? Tin un Martinique Open. Un ticket ta dje 1400 dollar. Bo no ni esa dia, bo no haci nada ainda. Peter a yega y participa den pasado na Martinique? No, ainda no. Mi tin, mi conoce e presidente bon bon. Tur es un drama. Pero cada bes tin un problema. Den pasado ta tin aerolinea, problema cu aerolinea cu no ta yega. Awor ki prijs ta mucho halto anto no ta bon pa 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 de tanto sèn nos no tin pa biaha kada biaha asina. Si pasobra a kaba yega for Mexico y a bula den mesora bai Aruba ku ta serka. Si anto ta karo. Si ta loke mi ke puntra so mi ta skucha tur e kosnan anto nos sa ku tur e kosnan aki mester di sèn mi tambe den pasado mi tambe mira e kosnan pero den e kaso aki ken ta e of Kua instansianan a yuda pa e kosnan? Mi ta kere ku e kos aki a sali di karate so e Boneiru gobièrnu a yuda den e situashon ku boso por a bai lugarnan aki? Esun di Mexico gobièrnu a yuda, Si. right? Aruba si no? Esun Aruba si full nos mes. Hopi a mi ta haña un gesto hopi grandi di boso paso mi sa ke kone den pasado mi ta kòrda hopi a mi a explika e kos tambe nos ta tin un organisashon di deporte en general. E organisashon ta yama uri, anto ku ta tin e tempu ei, bo bisa, nos ta tin e privilegio ku nos mes. miembronan i hendenan fanatikonan ku nos dos biaha nos tabata pa Aruba charter dos biaha nos charter un DC nuebe. Bo sa anto yende e hende anto ainda bo sa no gana sèn pero a sobra pa ku por a dibití i rebartí ku tur hende por a pasa bon i kumpra materialnan ku mester pa sigui. Bo sa anto mi ta bisa e tempu ei tabatin un koperashon hopi grandi anto mi ta kere awor ku e koperashon e lo por muchu mas grandi pero mi ta kere ta falta di interes o falta di informashon. I di hendenan ku ta planifiká kos korekto, no pa nan mes, pero pa e hubentut i pa bo bisa pa representá Boneiru i pafó. Dus e amor ku nan mester tin pa e deporte òf e organisashon ku ta di kos esei. Un kos ku bo a menshoná tambe, mi kompleto di akuerdo ku bo, you know, awor ki pasobra ta papia pasobra mi tambe a partisipá hopi aña pasá na tambe den e kosnan aki ku mi a yega na nivelnan haltu pero Usando mi propio medionan ku kos ei, pero awor ke mi ta bario ku politica, sin politica kuminsa mishi den kosnan ei mete den djele di un forma laga bisa pa saka jus politico for di dje, bo ta daña tur kos. Sí. Bo ta daña tur kos. Bo sa, Eddy, laga mi bisa ku franco, nos a biaha mi a envolvi basta mayor tambe ku a bai, anto mi a duna nan karta. Pa nan wak kiko na pasa nan mes nos a kombersá wak kiko tin pa yudansa ora nan mes a puntra kon nan por yuda nan ta mira e kos bin anto mas nos a saka diferente karta nan a kontesta riba niun anto nan a bin bek si mira kon bo a hasi esei mi di kende en bèrdat nos tin un òf dos lugá si ku a sponsor yuda right kada un na su momento pero averahe di otro lugánan wak aki nan ta un kestion unu karate no ta gusta laat mi bis'é frankamente nan ta kere ku ta pelea anto laat mi bis'é laat mi splik'é bon kla no pa tur esnan ku a kere ku ta bringamentu tin e bringamentu tin un proposito. Anto e propósito ta parti di e way of life di un karateka. Anto e way of life ei ta nada mas pa e persona, e atleta riba su mes haña siguransa den su mes. Na e momento ku bo haña e siguransa den bo mes, bo por enfrentá bida. Bo por sa te na unda bai. Un di tres kosnan, nos tin tres puntonan formal ku ta rèspèt, disiplina ku perseveransia. Ku ta para haltu den nos ku ku tur mucha mester ten. Bak, nos ta bezig a eduká yu hende, no? Laat mi bisa, un di poko deportenan ku ta eduká hende, yu di hende. Asta na Kòrsou òf na Aruba tambe, tur hende ta bisa, Hombre, bosnan ta hopi disipliná. Komo e delegashon. Ki ora ku nos a sali, right, nan mi ta haña e mesun palabranan ta bini, Hombre, nos ta gosa boso. Nan si ta hopi disipliná, muchanan ta skucha, nan ta kiko, kiko, kiko. Bak, nan por kore bai bin bèk. Mucha nan ta. Pero ora momento bo bisa, nan ta skucha. Algu bai purbe den otro deportenan. Mi ke bai diskutí riba otro deporte awor aki pasobra mi sa ku tur hende tuma mi na malu, pasobra mi ta un hende ku a papia franko. Mi no ta bira round the bush. Right? Pero e hecho cu nan ta kere cu ta pelea en nana cu ta causa violencia, leu fo'i berdad. Di pa cuinsa, right, e ta skin touch. Di baina cu tin mag kere. Mucha bou di diesocho aña no tin mag mishi cu cara mes. Baña waarschuwing, bai warning. Diesocho aña bai riba, si bo mishi mucho duro, bo ta worde descualifica. Ke men di djes pa duna un ehèmpel ke ta leu for di lokual ku mayoria hende kere, violensia. No no sa, violensia ta ta otro kos. Pasobra den e den e den e arte kinan si bo bai usa violensia, bo ta bai pèrdè. Pasobra bo bo bai rabia, garantisá bo ta pèrdè. Anto t'esei ta e e puntonan di diferensha. Anto komo tal mi ta kontento nos a papia tambe den evaluashon. Despues e mayornan tambe a promé nan nos a papia individualmente. Nan tambe a ripará ku oh awor nan a ripará kiko mi a papiando for di dia. Anto mi di mi splika nan wak te koke mi ta splika tambe tur atleta right ku ora bo bai no bo mester sinti. Pakiko bo ta bai? Si bo yega a haña tur kos pagá tambe, konstant, right, bo ta bira malkriá. Di mes den nos sistema, den nos sistema di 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 Karibe aki nan nos a kere ku tur kos aki ta kai fen haltu. Mannan aki ta kai fen shelu. Ta pasai nos no ta bai dilanti. Pasobra nan por los sinta wak na alto no wak nada na kai. Wak un kopa kita kai vijay riba por ta bo sali prome luga. No, si bo no ta inverti, si bo no ta hasi bo bo esfuerso, right? Kòrda bon karate train sin kompetensia kuater bia pa siman. Hopi bon. A pusha muchanan. Pa mi ta un hobby, mi gusta. Pero bo ta kere train dos bia pa siman, bo ta kere bo ta yega? Bo mester wak, anto nos a papia di maneho. Bo mester tin maneho. Si bo ta den un sistema di amateur, keda amateur. Si bo ke bai hasi deporte di alto rendimiento, henter bo sistema ta bai cambia. Anto si bo tin hende ku ta traha, kon bo ta bai adapta, esei nos a papiando di planificacion di maneho, right? Kon bo ta bai adapta pa bo yega e top. Pero parotin bo no ta yega. Anto esei mi ta papia pa tur deporte, no? Nos tin deportenan morto morto, volleyball ta morto shona, nos no ta tendiendo nada di volleyball. No, so un cosa, cosa mi a papia semper, bo a mencion'é tambe den e tres puntonan ei, pero ami semper mi a pone na prome lugar disciplina. Anto e meneer sinta aki, cu Dios dun'é forsa y salud a cumpli siete dos na luna di mei. Disiplina den mi kaminda ku mi ta disiplina i mi tur kaminda i tèst mi ta gosa di e disiplina mi ta tuma di awe por ehèmpel mi ta topa hendenan ku mi redi kon bai no ta kòrda mi kòrda bo di unda mi wak bo e tin 35 aña pasá bo a duna mi lès dikon mi ta bisa bo 35 aña pasá pasobra mi ta kòrda mi ta yùfrou di skol akinan di Suriname ta ta anto e ta bisa mi. Empohera paso mi tabata un par di luna na estado ten ku tuma les serka di bo. Dus ora ki mi ta kalkulá ta 35 aña pasá mes si tabata so yu tin 35 aña awor aki. Dus pa bo mira e mundo ke sai bo lo topa mas otro hendenan ku bo no ta kere no di nos aki tampoko pero hendenan ku ta keda kòrda i dikon nan ta keda kòrda Pasobra e tempu ta un tempu dushi, ta tin hendenan ku tabata traha ègt ku amor, tur hende ku ta den parti deporte òf parti edukashon, bo ta mira ku ta tin un disiplina pa loke ku nan ta ehersé. Nan ta stima e kos ei, stim'é mes pa duna. Manera bo ta bisa Peter, ta p'esei bo ta mira e logro grandinan ku mi ta bisa bo, e ta bai pa elogiá bo, e ta bai pa bisa e bèrdat. Manera bo mes ta bisa ku bo ta hasi e kos aki, ta pa e hóben i ta pa Boneiru. Manera hopi hende bisa mi, Eric, bo a wòrdu strobá, nan a stroba mi, ami no. No hende stroba mi nunca den mi bida. Nan a stroba nan mes of si ta di parti di gobernacion nan a stroba Boneiru y su hubentud di bay dilanti. Esey mi a bisa esey. Ami no hende por stroba mi. So ora mi buta mi meta dilanti mi ta bay p'e. Y mi ta pidi ayudo di ñu hende. Si bo ke yuda, mi ke no, bo bin. Asina mi ta mira el. Pero Eddie su hobby tabata landamento y Eddie a haciel perfectamente bon, pasobra Peter ta ta karate, anto semper Peter a dedica su mes completamente na karate, cu Peter a keda cune te cu na e momentonan aki cu un cantidad di mucha, pasobra Peter mes ta bay mescos cu Eddie ta bay tur momento bay duna les di landamento, Peter mes ta duna e les pa siman. Aument'é mas tantu ku por, oke e ta na kuater bes pa siman. Ke men bo ta haña bo ke muchanan di edat hopi hoben, di seis aña, tin mucha di seis aña a bia bai No, misa, Aruba. pero skucha loke bo ta bisa awor tambe, no? Ta p'esei hopi hende no konosé mi historia. Ami, mi hòbi, mi bisa bo flèt, ta atletismo. E mama di deportenan. M'a praktik'el riba mi mes. Ku bo kere el aki? Ku mirando grandinan djafó. Ma haci ati aki na Boneiru nan conoce mi. Ami tin un oro den marina kampioenschap riba estafette. Mi tabata un di miho sprinternan entre 70 72 den Antillas esei haci area di Caribe. Un homber cu a core den training como amateur core den training pone un record despues ta den olimpiada nan a coge 10.3 riba shen meter. Bai fo'i mi, bin dos ora despues den hospital ku yen kos i laso nan keda muri, mi ta bai muri. Pa komo di Dios, pa bo sa esei, anto basá riba esei, m'a gusta beisbòl, m'a gusta futbòl, m'a desoreá ku vòli, m'a desoreá ku bòkseo, ku tur e kosnan mi tin pan di nan. Ten ku bo bai dins, ta hopi di e kosnan ki m'a hasi atena i m'a yega na nivelnan hopi haltu. Ami kore na Aruba nei, pero mi ke mester e djis a duna un idea ki e e base di mi preparashon ta. Pero riba disiplina. Sin ayudo di ningun hende. Usted scucha si, Pero nunca pidi y su nan cu por a yuda ta tiki tambe. Al contrario, ami papachi no ta ahí pa confirm'é pa mi papachi sta asi. Ah, sí, sí. Pero ami ami cu papachi a bai dos tres biaha mi a hiba papachi bai core boulevard na Aruba pero nunca aki na Boneiru nan sa. Mi mes a druk mi flanènan bai cune cu Boneiru den dje core nan. Mi a core con cu Mercelina, e rumannan Nar, cosa Cleofa den Hoogspringen, cu tur e cosnan ahí. Aki na nan hopi hende no ta kòrda nos. Awor ke e ta bira kos, e no ta bai pa kòrda nos tampoko, pero ta p'esei nos ta papia, nos por papia riba ami sigur, mi ta kere bo tambe Peter, nos por papia papia riba kasi tur deporte, mi por papia. Pero mi no ta pretendé ku mi sa tur kos di tur deporte. Esun ku mi sa hopi di dje ta atletismo. Bo bisa landamentu, mi tin un nivel den dje, esaki mi a hasié komo trabou dado momento, pero bo bisa mas tantu den futbòl, esaki ta gusta mi, mi ta gusta kohe, pero mi ta gusta mas hunga futbòl si, pero mi ta gusta dirigí, mi ta gusta planifiká, guia, bo sa kon esainan mi tabata gusta semper. Sí. No, bia, mi, mi tambe lanta ku futbòl, pa bisa ku franko, esei ta e deporte ku Ome bira hunga futbòl. Sí. Bo ta hasié bon no? Sí, nos a yega hopi leu, anto tabata e tempu ku spesialmente ora ku Juventus a lanta, anto pèchi af pa e tempu Elo Flores, nos a train no un bia, nos a train diferente bia pa siman, unda tin lus, unda tin yerba. Ata Juventus ta bira prome bia kampion sin korona di Antias. Despues gana tur ekiponan na Antias. No ta tin un ekipo ruwanta nos, pero despues tambe den henter regio kinan. Pero ta simplemente atrobe e disiplina, e disiplina ku ta tin di personas, dedikashon. Pasobra nos a sali train mitad sinku di mainta bai kore baiskel bai kabe ku na montaña ku korementu ku baiskel na man. Atardi bo bole kore dies bia veld. Awor ke bo manda e muchanan bai kore dies bia veld nan mira ke nan saka tur bo selashi for for Santana. Respect. Si, pasobra si sin e kondishon bo no ta yega Si, nada. pasobra ami a bisa semper no wak tur nos atleta grandinan no ku ta tin pa menshoná un awor de hopinan un Elio Flores òf un Shaki Bernabela un Rutzel Santiago un Joy Santiago asina Goito wen klar ku su rumannan di Rincon e tur e grandinan di di Norte Saliña e gainan di di anto kiko a pasa pero e hendenan aki Nan ta sa ku dos bes siman no ta sufisiente, nan ta bai, na hulandes nan bisa eigen werk, bo trabou propio. Bai bai train, hasi bo kosnan, hunga ku e bala, kustumá kuné, hasi e bala di bo, e bala mester bira un parti di bo, e bala, bo no mester batié pa e hui bo, loke e defuntu Bano Flores bisa hunga, bo no por maltratá e bala, bo maltratá e bala ei, E ta bin cerca di bo, bo mester caricié pa e bala ta contento cerca di bo, anto bo por move. Anto ta esai nos a tin, pero awor ki tur hende a bisti uniform bunita, core riba yerba nechi, cu tur e cosnan ei, pero nan no tin cincuenta por ciento laat di bisa di dedicacion propio pa e cos cu nan ta haciendo ei, anto pa nan luci pa nan mes, pa nan ekipo y pa e lugar Boneiru. Sí, pero atrobe e ta un parti educacion. Ki tipo di edukashon bo haña? Right? No solamente di kas, solamente di kas, pero tambe ki tipo di entrenador bo tin. E entrenador, spesialmente mi ta papiando di vooral bo kuminsá ku mucha bai, e ta un edukador, bo mester por eduká e muchanan. Anto siña nan e tur e puntonan ku nan mester siña. Wak un di konan, por ehèmpel, mi a splika nan na Aruba. Mi di kende bo sa mi tende tantu hende a grita den banda. Mi a komprendé ku emoshon. Ta un kos ku a subi lie. Pero mi di ku nan tene koki no. Si mi bai un kampenato pafó, manera ku hendenan foral esun den rua ta para manda mama ei den ku kònde sinegi, ta un bia nan ta yega si sinegi pone dedo dilanti boka, di dos bia nan ta raya henter e selekshon. Sina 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 pisá ta den karate ke meni un tin un tin skapatorio pero solamente ene nan mester wak e e reglanan internashonal ta riba internet bo por haña nan anto mi a rekomendá nan tene ke boso duna un tayer einan nan splika hendenan kiko ta kiko kiko ta e reglanan pa bo bai afó mañan ku djis ke hasi hasi mesun kos right anto bo ta wòrdu no rayá òf bo wòrdu saká for dje idea bo wòrdu deskualifiká nan ta kuinsa na e e atleta no. Bo a mir'é na na un biaha na Guayaquil, un biaha na Rio de Janeiro, den Panamericano. Bo ta tende nan di, por ehempel, di Uruguay a yega, e coach, Refri, ke be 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 be. Refri a un biaha pone dedo dilanti boka. Nego, ah, bo no bisa mi nada toch. Refri, chup, la descualifica e bringador, saca e homber djai dentro. A bin un otro di otro un pais latinoamericano, mesun colegio, pafó. Regla ta hopi Si, streng. anto, Di disiplina. si, anto den den tribuna ta tin merikanonan ta grita, Nan a bin bek, ma tene nan nan pa kousa nos a pasa nan tras, sa e tabata na Rio de Janeiro. Nan a pasa nan tras asina i nan di, Ey, bosnan a keda ketu pasobra si nan tende koki un bia mas e palabranan straño ku nan nan ku bo ta kos bo tin mag di apoyá, esei no ta problema. Pero bo kusa manda palabranan grandi ku kiko ne henter e selekshon. Kòrda bon, Merka ta biaha ku entre otro 120 atleta den kòne aki. Right? Tur ta wòrdu deskualifiká einan, gewoon wak royá, pòp, bai afó. Pa motibu di unu òf dos. Pa di dos mayor ku ta para manda kònan no bunita, laat mi bisa asina aki. Anto, bo mester por yega na ne pasobra wak, nan tin un kos bisa fair play no, en general den tur deporte bo tin e fair play ta bai mas aleu ku solamente e atletanan. E ta bai na mayor, e ta bai na e fanátikonan, e ta bai na entrenador, tur hende ku tin haber ku e deportistanan ta wòrdu atendé kuné. Peter, nos ta yama bo danki di por a bini serka nos. Danki pa informashonnan manera kustumber, pasobra manera ku Peter bai afó bini bèk, nos ta haña informashonnan. Peter tin algu mas di bisa? Bueno, ami di mi parti. Mi a pidi seconda, ok. Mira ke danki pa e oportunidad. Ami tambe di mi parti mi kier a gradeci tur e mayornan ku a bai ku nos, e atletanan ku a bai ku nos ku a pusha te na final apesar di tur kos i ku a demostra perseverancia, e disciplina ku e respet ku nan por a logra e lokual ku nan mester a logra. Hopi bon, hopi bon experiencia pa nan tambe. Danki Peter, nos ta sigui konta ku bo de parti Mi Deporte 94.7. Un bia mas nos ta invita e pueblo di Boneiru pa basha na bòshi pa bai Stadion Antonio Trinidad pa ban apoyá nos selekshon di Boneiru pa nos por sali viktorioso. Kòrda ku tin hopi regla ta internashonal, sinta ketu, mira e wega, kòrda ku no tin magi kana i no grita hasi bochincha pa bo wòrdu Un pa un security mester bin busca bo nechi y ba bo pafó di stadion. Danki di por a scucha nos awe, nos ta conta cu boso mayan cu Dios ke. Eddie? Ayo! Omiras, Si bo ke kome dushi, pasa na Omiras. Awe Eddie a kome kònkòmber stobá. Tambe tin rabu di baka stobá, ribs stobá, chicken chicharon. Kòrda ku Omiras ta abrí for di shetor i mainta te sinkor djatardi i tambe nan ta abrí anochi si bo ta un tiki flo pa bo kumpra bo kuminda. Omar ta warda bo ku un sonrisa parti dilanti pa sirbi bo. Omar tin pa bo. Omar tin pastechi. Omar tin. Pikabal, o Martin tur loke ku bo meresé, ku bo ke kome awe. Kòrda, Lu Ellen, Rashida, Lupita i Allen ta warda bo pa pasa saboriá nan kuminda sabroso sabroso. Max, nos ta topa den stadion we. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Carlos Puykombom number sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. I kòrda bon, Max ta traha di djaluna pa djadumingu. Max Sumter mas dushi ku suku. Bonaire Tire Service Auto Parts BV, serka nos amigu Gami. Bo ta haña tire kumpra pa outo luhoso, pa pikòp, pa trùk i tambe heavy equipment. Kumpra bo tire i tambe chup serka Bonaire Tire Service. Ami ta kumpra tire serka Gami Batende, yama Gami na 520 43 06. Nan ta situá na Kaya Corona. Fábrika Balentina di nos amigu Errol i tambe Eda. Bo ta haña bo ta kumpra blòki barata barata es dianan aki. Pasa libremente pa bo blòki di kuater masif, kuater hollenblòk, Seis masif, seis hollenblok, ocho masif, tambe ocho hollenblok. Tambe kòrda bon, nan tin saku di santu chikitu i tambe saku di santu di splits. Pura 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 kumpra liye pasobra te ku promé aprel preisnan ta kambia. Fábrika Balentina ta yama bo. Yama nan na 717 89 dies bo a tende? Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tantu pa paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman container ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight i agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, Flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gasto ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Caya Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tire tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Siguridat di bo kas, siguridat di bo servisio. Bon por lag'é den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Service. Special Security Service i no lubidá ku nan tin un kòntròlekamber tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin diferente parti di Boneiru instalá. T'esei ta Special Security Service. Ku Benito Derks na kabes, nada por bai robes. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak Ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou pa bo no brua perde plaka, paso esun ku ta bende bloki ta esun di bay. Valentina, bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nos Trea, Ofisina di number Nos Trea, Ingrid i Ruth. Bo mes sa, ofisina di number Nos Trea mas ku klaru. Nos Trea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal òf purba bo suerte na ofisina di number Nos Trea. Bo mes sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru. Nan tin nan hofkantor situá na Playa. Tur esakinan Nos Trea, ruman. Bo kier gana number? Kumpra bo numbernan na Nos Trea. Nan ta warda bo! Mas ku klaro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, Tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wc-nan ku nan ta bende na Constant PV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant PV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip, yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Croes, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas. Hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente, Mister Sweeper ba tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09, Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür, bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament, pasa libremente na Meyers Mathea BV, Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770 88 09. Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarijn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sink'or òf serka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miho variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi kòsna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Kada hende su idea di kas ta diferente. Pues, kada hipotek lo mester ta úniko. Formá na midí pa abo, fleksibel pa move i pa kambia meskos ku abo. RBC lo bini serka bo pa start bo storia i keda banda di bo pa yuda guia bo den kada paso riba e kaminda. Bishita rbc.com slash caribbean slash homestory i start bo storia awe mes. Follow us on Instagram and Facebook at RBC Caribbean. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe a mi ta safe y ta chepe. Tur caminda, ta swipe. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki sali bon tin di dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Mainta, merdia, atardi, anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 28 di mart. Ah, ta bon? Si, no? Faltando tres diyitas. Va bien, no? Sharit ta bin un beki trese koe bebe. Ja portugues ta tri? Si, pero pero ta yu di su pero su mama ta boneriano. Mama ta habla portugues? Pa batis'é portugues en bes di nan batisá un boneriano. Hopi bo. Awe falta ora tres dia, 29, 30 ku 31, ku ta bira, djabièrnè ta ultimo dia. Djasabra ta prome aprel kaba, no? Djasabra ta prome aprel. Ayer a word djalumingu. Ma keda djalumingu si, pasobra djalumingu ta domingu di rama, toch? Bon, en todo caso, awe nochi nos ta bay yama yo na Conseho Insular bieu y nos ta bay yama Bon Bini na Conseho Insular nobo. Dus awe nochi ta bay huramenta e nuebe, oh no, awe ta un dia serio, anto nan ta bay huramenta e nuebe, nuebe miembronan nobo cu ta pa parti, blief? Mi ta, mi tin e lista cerca mi, pero segun mi pa Partido Democrata, Clark, Rolanda, Danny Christian, segun mi, si, Danny Christian, e tres ei. Pa UPB, si, sekuensia. Pa UPB ora ta James Kroon, Jona Chirino ku Benito Dirks. Pa MPB ora ta Hennyson Thielman ku Renata Domacassé. I pa M 21 ta Daisy Coffie. Pero James no por bira. Claro, si, si. E ley no, segun mi e ley nobo ta duna te tres luna e por ocupa tur dos puesto te ora cu nan nombra un reemplazante p'e den Eilandsraad of ke mes keda den Eilandsraad. E tin cu baha como diputado. Entonces awor aki si por tres luna segun mi ta ekiboca. En todo caso tin un temporada cu e tin mag ocupa tur dos puesto. Entretanto tambe ayera nos a haña e noticia cu gezaghebber ta bay bira gezant na Bruselas. E ta bay representa. Cu T of cu D? Cu T. Si, T, si. Si, e ta bay representa e islanan bes, islanan Boneiru, Eustatius y Saba na pa haña, dus loke ta pa trata fondonan europeo, fondonan di Nashonnan Uní, pero tambe hopi importante ke ta bai tin atendé ku relashonnan ekonómiko ku Sur Amerika i region. Esei tambe ta un parti importante. I di tres ta awe ainda nos no a tende nada di formashon. Ainda e partidonan ku ta den e Konseho Insular nobo no a laga nada slèk ku ta ku nan a papia ku otro, pero kon desaroyo tin si òf no di formashon di gobièrnu. Eddy. Ami tambe ta pensa esei, pero mi ta kere ku awor ke ku nan ta bai stel op e popchinan, anto awor e kos ta bai kuminsá. Pasobra ta tin hopi deliberashon segun mi a komprendé, mi a haña sierto informashon, anto mi ta bisa, semper mi a bisa, tanten. Den sigur den e situashon ke bo ki, ku tur e tenshonnan ku tin ki, nan tin ku warda pa wak ken ta esunnan ku ta wòrdu nombrá. Anke ku nos sa, segun sekuensia, pa lei, nos sa kennan ta pa kaba menshoná awor na ei, anto nos tin ku kaba nan sa sigur sigur ku nan tene ofisialmente, anto mi ta kere e movishonnan ta bai bin mas rápido posibel. Sí, sí, mi tambe ta kere ku nan ta bin. Bo ta tende hopi, laat mi sa, ruis rondó di e echo ku gezaghebber ta bai nombra. Bon, tin un parti ku ta, mi ta haña ku no tabata nèchis ku nos mester a tende via medionan di komunikashon. Pero mi ta kere, un hende yama Efe Kòrsou tambe ayera ku ta bisa ta kiko e asuntu di gezaghebber ta promové, no a promové, wegpromoveren òf ta pag'é. Atrobe hende kashi piká pag'é pa su servisionan ke el a hasi pa Hulanda, zogenaamd perhudikando Hulanda. Bo tin opinion? Bo ama bisa hende loke sikiera. Wak, ora un nos mester kuminsá siña si den nos islanan, pa mi ta bai pa Edison, ta bai ke lo okupá un funshon. Un funshon di gezaghebber no ta kualker funshon, meskos ku ta gobernador etsetera. Ami ta kòrda ku te ainda ku doló den mi kurason. Ora ku mi a mira ku gezaghebber interino e tempu e defunto Abelino Cicilia, ora ku el a baha, gewoon bentá riba kaya. Mi kere a bira city inspector ta kontrolá ku si tin shushi den kaya si òf no. Mi ta kere ku nos mester kuminsá duna rèspèt si na nos hendenan. Kon ku bo mir'é, el a okupá un funshon di gezaghebber, e baha na tur parti mundu sea bo ta bai haña un funshon igual na balor. Paso, bo a sirbi bo pais, bon of malu, bo a sirbi bo pais. Esei ta bèrdat. Bon, bo, bo, nos mester kuminsá balorá nos hendenan si. Es kuenti si ta, ta paga el a paga pasobra el a traishoná Boneiru. Mi, mi, ami sa, mi ta kere ke e, e gritonan, e ta gritonan posi, mi ta bisa po negativo, pero no ta gritonan ku tin background, no tin fondo. Bo sa, ami ta bisa, ya, e, si mi por bisa background, mi ta bisa background asina mi a bisa semper, semper no bida. Mi ta bisa, mi ta mustra den riba mi mes. Anto mi ta bay menshoná un par di kos, nòmbernan ku hende, mi ta menshoná nan spesífiko manera den pueblo ta komprondé bon, pero mayoria parti no lo komprondé. Ami. Komo hende i sigur komo boneriano konosé e pueblo aki, su samba lanta den dje manda of e chikitu den dje den dje tur nivel, mi ta bisa bo nos ta un tipo Feliciano ta un ser masha bunita na hulandes wat een volk. E tin tur rason. Anto akinan mi ta bai bisa algu ku defuntu mi suegro pa Abdul, Ajit ku Abdul a bisa mi ora mi a kuminsa frei su yu muhé. Ku a bin pas deskanse. E di ku mi sinti ki e nos sinti kombersá den un gai ketu. Pero ora el a mira ki por a kom nos a kombersá, nos a kombersá hopi. E manera ke konfia mi hopi ku un dia e di ku mi sinti den temporada di elekshon e di ku mi Eddy ik ga je iets zeggen, misschien ga je boos worden, maar ik ga je iets zeggen. Jullie Bonaireanen zijn een stelletje ondankbare beesten. Hesus. E amo ta tin rason. Kos serio amo ta tin tur rason. Paso ta esai ta, paso Eddy, e ta, Eddy ta masha great, contento cu cos, mi, mi tata, mi ta purba pa ser mas mihor posibel, pa mi sa como ser humano mi tin mi defectonan. Bo comprende? Pero esai ta asina en awendia den nos hendenan. Sigur e hóbennan laga bisa di kuinsa fe aña, el a kuinsa kulminá setenta i setenta, bini ariba den ochenta, nobenta na kila kos. Anto nan a wòrdu manipulá pa e pensamentu di polítika partidista di hinka odio den hende, hinka rabia den hende, bisa e hende kos. So, e asuntu di gezaghebber ki awor aki, tin hopi kosnan ta bisa si esei si kiko, si kiko, pero shonnan. Ta gezaghebber e guy ki ta ta un hende e ta bo no por usk'e bo no ta den su sapato bo no sa ke ke ta hañ'e ku nele no anto ainda mi ta kere ku nos ke mester kuminsá bira konsiente kuminsá pensa positivo anke ke kos bo hasi daño na mi nochi mi ta yega serka di mi nochi sorry mi ke men ami tin problema ku mi ta kuenta pordoná paso anto anto bo sa kiko ta e kos mas fefel ke hende ta hasi. Anto aina ba riba ami a ripará anto personalmente, mi opinion personal, kende ta bisa Dios ku Dios tin nada di perdoná niun hende riba e mundu aki. Ami tin ku perdoná bo òf abo ta perdoná mi, aki nana e kos aki ta wòrdu reglá. No tin kuenta bai wòrdu reglá despues esaki na nun fièrnu, na nun purgatorio, na nun shelu. Anto e koi mi ke pa, bon mi ta bisa mi ke pa nan komprendé, pero esei ta mi punto di bista i mi ta bisa mi ta biba dushi. Sí, sí, sí. Mi tin problema ku yu hende. Atrobe ta funcion, un funcion politico. Na Hulanda ta masha normal un, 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 un minister ta baha, e ta, e ta wordo nombra con caminda, pasobra bon por bent'é con cu bay bira sirbi su pais un bia mas bon of malo, no ta esey ta e, e punto na, na. Y si ta malo cu ta cos cu el haci malo nochi, mira ki ta pasando na Merca. No, si, wak. Mira ki ta pasando na Merca. Un Trump, e coloca na un Trump tin una den prebay. Sí, sí. Na mester ser hombre mas yega pa na moni bisa. Sí, sí, Pero sí. ahí bo ta mira, segun ami, e poder di placa. Ja, e ta poder di placa. Anto ke sosten di pueblo ke tin mesun tin monton hende tras di ke to bai. Sí, ami, ami no ta mira e hecho ku el a bai haña un otro funshon. Pa Sí. kuminsá el a bini for di un, un mundu bankario. Sigur, sigur. Lo signifiká ke no ta un hende bobo. Ta nifiká ke tin su bagashe. Dus ora bo ta bankario bo tin hopi netwerk. Bo tin hopi relashon, bo sa kon mundu finansiero ta drei. Dus mi ta kere ku un bia mas bo kiko ku bo ta pensa di dje den su funshon ku el a funshoná komo gezaghebber bo tin mag, bo tin mag bisa e ta swak, bo tin mag bisa ku e ta debil na sierto kaminda, bo tin mag bisa ku tin kaminda e tabata bon, tin kaminda e tabata robes. Sí. Pero esei no ta kita ku e tin ku stoi biba si ora ke baha. E no por. Ta kua no faya, kua no hasi hopi Anto e tin ku stoi biba. Ta meskos ku mi ta haña ku masha tiki rekonoshimentu tur e hendenan, tur hende ta wak e pida laga yam'é e parti swak òf e parti malu si bo ke yam'é dje hende, pero nan ta mira ke hende a duna duna su mes pa e sirbi su pais. Ya, duna su famia, duna su ora liber, duna su tempu, gana tiki sèn kisas. Pa e sirbi su pais ku e miembronan di Raad, anto e eseinan ta parse ku ta bai pèrdí. Ya, pero niun hende ku ta grita afó tampoko no ke tum'é. Niun hende ke tum'é. Niun ke bisa wèl, abo ta sirbi, ami si ta bin pone mi mes pa hasié. Dus bo ta para wak laga e otro hasié, anto bo ta kaba kuné na. Kaba kuné. Na, mi ta kere ta. E ta tristu, hopi tristu. Esei ta tristu. Dus aki rato bo kada hende por duna nan opinion riba e hecho ku gezaghebber ta bai hasié dia diesocho aprel. Lo ta su delastu dia y naturalmente ora Nolly Oleana lo keda reemplacé te ora cu bini cu un gezaghebber nobo. E di dos ta a bisa no tin formacion, Eddy a bisa cu cosnan ta bay los. E discusion lo keda eterno, nos a tende un rato prome ta ken cu ken ta bay forma, mi ta bolbe ripiti con nos democracia ta traha. Nos democracia, nos como votador su balor ta di eleccion. E nos tin mag di vota, nos tin mag di scoge esun cu nos ke. Dje cu nos caba, e ta pasa den man di e partidonan cu nos a vota pa nan, y ta nan ta bay dicidi ora ki con nan ta bay traha cu otro y con nan ta traha cu otro. Nan nos, nos tin influencia si, natural, nos tin mag di duna nos opinion, pero e decision ta den nan man e ora. Oyente bo ta lia. Edison Reina, Ku duele na mi kurason, pero bo tabata un ishaber ku ora ku ami i Biseroos presentá bo dilanti ku mi papia bèrdat, bo ta kontestá mi bèrdat i bo ta hasi bo funshon di ishaber di duna mi un kontesta positivo. Di kurason, Edison Reina, mi ta deseá bo. Di kurason mi ta bisa bo tur kos bon. Ba sirbi e komunidat aki 12 aña. No yega 12 si no. No yega 12 of dies. Ok dies. Ocho segun mi. Ocho ok. Pero mi ta desea bo tur kos bon y bo a scoge un bon puesto. Pasobra bo a pasa den hopi sufrimento. Nta mi a bisa ta nochi mes a caba bisa wori. Ku Bisa Ablief se i ba siele te camina cu bo tabata por i mi ke scucha e bos di pueblo cu ba sirbi, cu la hacié bon of cu la hacié malo. Anto un cos si cu mi keda trece dilanti pasobra e palabra aki di Ever Zaragoza A sagudí mi i ta un palabra ku ta bèrdat. Laga mortonan dera mortonan. Ta p'esei e no ta kere ku tin un Dios ta isistí. Ever, bo palabra ta bèrdat. Ta bèrdat ku e ta skibí den buki Beibel. Pero esaki sí mi ta bisa bo, Mi kier a trese esaki dilanti pa bo, ku Dios ta eksistí, El a muri pa bo, pa bo por haña salbashon. Danki. Mi ke tene un kontesta di bo, Danki. Ever Zaragoza. Danki. E ta e tema ku no, e ta e tema ku mas tiki mi ta gusta trese den publisidat, ta e tema ei. So e tema ei ta fuente di divishon, ta fuente, kousa di ku hende na mundu ta dividí i asta bringa ku otro, asta mata otro. Honra, adorá, venerá i sirbi e Dios ku abo ta kere di dje. Laga kada hende liber di esun di nan. Pasobra esaki ta esun di mas. E tema di mas ku a trese. Peligroso. Si, si, e tema ku a trese mas desgrasia, mas tristesa, mas sufrimentu na mundu ta ora hende kuminsá diskutí ku si òf nò tin Dios òf laga tin Dios, kon e ta, kiko e ta. Den rònt parti mundu ta sufrimentu so el a trese. Dus lag'é pa kada hende na su manera mir'é. Mi ta tres'é de bes en kuando pa diskutí, pero no Laga e kos keda pa kada hende personal, por fabor. Pasobra bo no ta sali afó. Bon, dus mi ta bini bèk riba e asuntu di di Edison. Kada hende por duna su opinion, ma manera mi ta bisa atrobe, te telefòn ta liber pa nan dun'é. Nada kakiña si, por fabor. No, mi ke mi ke sa e e e diskushon ku tin atrobe, mi a kaba di bisa komo votadó. Nos a vota dia diesinku, djei ta bira partidonan ta diskutí ku otro, nan ta buska base. Di konfiansa na promé lugá ku nan tin den otro, na di dos lugá ku si tin puntonan ku nan ta di akuerdo ku otro ku nan ta nan tin un fundeshi pa nan traha ku. Si nan puntonan ta leu fe otro lubidá, nan ta traha ku otro. Oyente bo ta na liña. Nochi bo tardi Eve Zaragoza. Ya. Ya, tende, mi kero bisa mi amigu Ibi Rawson ku loke ku Ibi ke tende di mi Ta masha fácil. Ta mi derecho di kere den loke ku ami ta kere òf stòp di kere den loke ku ami ta kere. Korekto, kla. Anto ami a stòp di kere den Dios pasobra mi tin múltiple motibunan i pruebanan ku mi ta puntra si Dios di bèrdat ta eksistí, anto e konaki no ta tuma lugá. Pero laga nos wanta esei aki na awe, nos ta bai riba Edison Reina. Ya. Pa ami, Edison Reina ta un gezaghebber ku a tolerá hopi kos ku no tabata ta bon pa e koalishon ku ta sintá awor aki. Despues, e koalishon aki mes a bini ku deskonfiansa den Edison Reina, anto awor Hulanda a bini ku un proposishon pa hinka Edison Reina den un otro sapatu pa nan bini, pasobra awor aki no, pa ami e gezaghebber interino ku ta Nolly Oleana, Si gezaghebber Reina baha, Nolly Oleana tin ku bira gezaghebber. E kuenta di mester bai ku solisitá, no hende ta solisitá nada, paso e esun, esun ku ta ta na lugá di gezaghebber Reina ora ku e ta tei, e ta bini na promé lugá pa e puesto. Anto si tin ku bai solisitá, anto e mi ta rekomendá Nolly Yanga pa solisitá, Nolly Oleana. paso. No, e bai si, ku mi bisa e nòmber fout, pero bosan sa ken mi ke men tòg? Sí, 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 sorry. Ban serio ku e asuntunan sí. Sí, Bo komprendé? Pasobra ta esun ku ta gezaghebber interino awor aki. Sí, ku mi bisa e nòmber fout, bosan por tuma mi na malu, pero Mi bosan sa tuma bo na ken ta malu, korigí bo, korigí bo. Awèl, e koregishon ei mi ta masha gradisido, pero esun ku ta gezaghebber interino awor Nolly aki. Oliana. Nolly Oliana, ku mi a bai skol kuné na Korekto. Mavo. E ta bini na remarke pa bira gezaghebber di Boneiru, pero mi ta kere ku mi ta spera ku e ta bai solisitá. Ya. Pasobra e kuenta ku e reina ku a a tambaleá den e e añanan ku el a bin aki, el a soportá yen kos ku no por a pasa dor di e beugel. Hulanda mes a mira, awor nos ta hinch'é den un otro un sapato, anto nos ta bay buta hende sol. No, tin mester hende pa solicita no. Nolly Oleana tin cu bira gezaghebber, sea cu e solicita of no solicita, anto ta bini cu solicitatud pa un gezaghebber interino nobo. Anto esey ta mi idea. Esei ta mi pensamentu, mi ta spera ku pueblo di Boneiru ta komprendé ku nos ta biba den aña binti 23, anto den aña sero sero 23. Pasa un felis atardi. Danki. Bon, e e punto ta bo por tin deseo pero e proseso, prosedura manera ta skibí den lei ta ku mester bini un solisitut, mester bini e nòmber, mester skucha Konseho Insular, loke nan ta yama vertrouwenscommissie, Nan mester bisa e hendenan ku nan ta kere ku ta potensial kandidato. Mi e Konseho Insular tambe mester duna su opinion pa despues nan nombra ofisialmente e gezaghebber nobo. I bèrdat si Nolly solisitá, tur tin ku solisitá, Nolly tambe lo mester solisitá. En ta bai wòrdu nombrá sin. sin solisitut. Ta asina e prosedura ta, dus mi no por hasi otro. Oyente bo ta lia. Aló, bon tardi. Dal bai. Sí, pero wak, tin un kos tin bia, ya, mi ta komprendé fe dies dies e kosnan a kambia pa tur e posishonnan, ya, polítiko, esunnan ku Hulanda ta pone den su funshonnan na Boneiru, pero wak, na, pero e koinda reglá den e asuntu di e gobièrnu ku ta sinta ku nan ta apuntá un hende, anto, promé ku dies dies nan ta apuntá un hende, proponé un hende anto. No, antes, antes e tabata si berdad riba proposicion, anto nobo ta awor bo tin cu solicita. Ah, awor bo tin cu solicita. Ja. Awor, wak, tende aki, laga nos scucha, laga nos comparti otro bo. Wak, pasobra nos ke biba den tur tipo di teoria, cu filosofia, cu creencia, loke sea. Pero ta un, un, ta un berdad tin den tur, den tur tipo di economia, anto e berdad tin bia e hende no ta gusta biba cu e berdad, pasobra e hende ta, ta kere cu e por scapa di e berdad. Awor wak, si bo bai solisitá pa un funshon di gezaghebber, komprendé bon ke mi ta splika ke papia mi no ta papia. Solisitá, solisitá, solisituto, ke den bo tin ku bai wak, nan tin ku bai wak bo nan tin ku e e sistemanan di profil, loke sea, si bo ta akadémiko ke estudio bo tin. Pa bo bira, ya, segun nan, anto den e sistema ai, bo, esun ku ta mas miñó, ya, Ta bira nan ta riba. duna e posishon. Sí, Ya. awor, a es, pero esei ta, wa, nan ta komprendé otro bo, wa, esei ta un teoria, no? Pero den práktika, manera e gezaghebber ku ta esun ku ta bai, ku ta keda na lugá e reina awor aki, Sí. e ta funshoná kaba, e tin eksperensia kaba. Sí. E sa kon e kosnan ta funshoná. Pasobra e ta huntu ku esun ku ben huntu ku esun ku ta bai. Bo ta komprendé nochi? Sí, sí, mi ta komprendé tur kos. Sí, sí. Awor wak, na hulandes sa tin un palabra mi ku na hulandes, opvolger. Bo sa kiko ta opvolger na hulandes, nochi? Susesor, susesor. Sí, awor ta esei tin ku bin awor aki. No, no, ningun sostituto. Ja. Awor di awor dikon no ke biba den un mundo di filosofia Anto ku ken ken ta teoria? bira sulo ken ta bira warning mi ori? Pero es esei ta ya esei ta tin bai wak un otro hende den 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 e den Esei den si e mester habi solicitud di ori. Wak pero wak tachi labi splika bo ku esei tin ku bira un solicitud Ah bo no ok esun ku ta alright. no esun ku ta i kaba. A komprende bo. Pasobra esun wak esun ku tin e solicitud lo labi siña den praktika no leu bai tur e teoria ku filosofia i kerensianan na mundo aki. No ta Esun dis ku pa ta bisa bin kon ta ta komprende siña e otro tin ku no. bin siña tòg wak bien e solicitud ku tur su akademiko e tin ku bin siña for esun ku a sinta i na manera aktualmente esun ku ta kedando awor ku a siña for Ok. esun ku a ku ta bayendo awor aki tòg. Ya. Ora No, ma laga nos biba komprende den bo, un ba mundu ba di duna realidat. ba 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 duna bo opinion, bo a bisa esun ku ta Sí, ku ta sí. reemplasante bira outomátikamente, anto esun ku tin ku bira reemplasante mester solisitá. Esei bo a Sí, bisa, pa no? paso e pa sí, paso e tin ku bai siña e trayekto for esun ku ta i kaba einan. Ta bo e ta un opinion ku bo a duna, mi ta kompro mi ta komprondé No bo ta un opinion opinion, ful. esei ta un realidat. Asina tur kos mester funshoná. Pero e no Paso ta ku e bo problema ku ta ku loke bo ta bisa no ta pará den lei, nan nan mester kambia e lei Mi pone mi ta manera bo ta pone. Sí, mi ta comprende cu ta ley, pero ley no por cu berdad, esey ta e problema. Pasobra Ya, ley ta entonces ley, si no se berdad ta cua. berdad. Bo ta ken tin cu duna e tuma decision anto? Ta esunnan cu ta kere den hipocrisia. Pero, no, wak, tin, tin, tin con ta bisa tin motibo pa kere y apoya loke tanto Abel cu ne a bisa. Por, bo por bisa tende, ta lógiko ku un hende ku ta remplasá bo tantu ai largu e ta siguiu. Pero no ta un un lei. Pasobra por esei bo bo por pone komo eksigensia, mi no sa, un hende ku ta bira gezaghebber e mester e mester bira e mester ta hurista, e mester sa lei. Awor si bo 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 nombra un hende ku no sa lei, bo bo ta haña algu problema. Oyente bo ta liña. No, despensa. Tende, Mi ta papia di nombramentu di un gezaghebber. Segun mi ku Nolly Oliano ta interino. Sí. Ami no tin problema kuné. E ta un maestro di skol. Pero esei ta criterio no. Bo sa ta No, no, duna, no, bo sa no, ta no, crea no. cos rondó cu no ta existi. Ta mester No, bo sa no, ta no, bruha no, bo sa tende. curva. Awor mi ke bay puntra si cu e hendenan aki mi tin. Ami a pensa riba tres hende. Ja, nan mester Ok, solicita. mi anto mi ke un contesta, anto mi ke pa e pueblo contesta tambe. Ami tin Nolly como meneer di school, mi tin Norwin Concesión Jesus. Willem. Bai. Mi tin Ramosito Boy. Jesus. Mi ta bai puntra laga e pueblo papia. Pero no por, mi tin 75 aña, bo mira mi por mi por sin solicita. No. No. Ah, Entonces, mi bo por crea cos cu ta existi. No, Bo sa ta pero bruha mi e ta pueblo. puntra, Ah, bo por, bo por hacié? No. Ah, bo por hacié? No. Ah, ok, despensa. Pero eso e ta bai. E ley no ta permiti. No, mi ta hala mi pa palabra pa tras. Si, no. Ok? Danki. Laga Nolly bai. Ok, laga Nolly. Wak, nos mester crea, papia Wendy. No, loke ta pasa cu. No mester papia sensato. Na Hulandes nan bisa schoenmaker blijft bij je leest. Na bon papiamento nan ta bisa vertalen letterlijk en figuurlijk, zapate keda na bo cuero. Keda bo cuero pa bo sapato. Nos ta mete cu tin mayoria pa nos hendenan ta papia den e programa aki, no awe, anteayer, tur e hende aki ta hendenan ki no ta tin bagashi pa e loke cu nan ke papia over di dje. Anto ai nan ta broa nan mes y nan ta broa o nan no ta scucha. Oyente, bo ta liña. Ah, Norwin, bon tardi. Awe ami ta kere felicita e nuebe miembronan di Eilandsraad ku ta e huramentá awe nochi ku ta e órgano mas grandi di Boneiru ku ami a tira voto p'e e laatste elekshon. Eksaktamente, mi ta deseá nan tur klase éksito i forsa pa e trabou ku nan ta bai hasi i hasiel na eer i wete pa motibu ku eksaktamente i mi ta gradisí nan pa tur lokual ku nan lo hasi bai hasi pa nos, pa Boneiru, pa Boneiru por bai dilanti i muy espesialmente pa e kaya en bira anochi. Danki. Ayo. Danki. Esei ta un un mensahe positivo. No, wak, mi mi tin kos ku no mi a mi tin problema pa no hende papia riba nada, pero bo tin ku papia si a base di e realidat di e lei, pasobra si no nos ta bai krea kos kos ku ku ta eksistí. Loke no ta, oyente bo ta na liña? Sion, bis'é Sion. Sion, papia bo. Aha, Dòchi, mi ke tur ora bai ku mi tende vos di Boneiru tur e ondo pabien, mi ta aña tur na hasi, awe mi ke duna Eddy, meneer Eddy den bo banda di pabien, paso awe por fin mi a tende un kon na tinu despues basta tempu. Meneer Eddy tin 100% rason, hende ku no sa di ki nan ta papia no papia. Bo ta brua tur hende, bo ta brua un pueblo, un isla, brua tur kos. Ta mesun ke moshon ilegal ku nan a saka. NPB ku UPB a saka bira loko kere ku ta reina tata ke buta gezaghebber schors. Sí. Bruha henter un pueblo, anto tur henter ta duna opinion bruha tur asuntu. Sí. Meneer Ey tin 100% rason. Um, otro kos Dòchi, um, bia pasá riba Facebook nos a tin un interkambio di pensamentu, mi a bisa bo, mi ke pa bo amplia riba dje tambe, pasobra si mi vòlg e formashon, ya mi sa ku ta formashon ko tur bruha ku kita, elekshon a bruha no mas ku no ta ta kaba. Mi a bisa bo bia pasá ku segun ami, anto segun mi mi tin rason, mi ke wak kiaba ta pensa, nos a bira ingobernabel pa motibu ku tin asina tantu kos ta pasando bou di e koalishon aktual mes. Mi ke pa bo papia tambe di e karta ku tin riba mesa di ovonan, e investigashon di ovo, pero tin asina tantu kos ta pasando ku ken ke traha ku otro òf ken tin kua eksigensia, ken tin ki, ken tin kiko, ku a lo largo bo no ta mirando ku ta bai tin. Of si tin un gobernashon mes, bo ta mira kaba ke no lo para, e lo no keda stabil pa hopi tempu. Awor nos a yega un nivel ingobernabel. Kon nos ta sali for di esaki? Si ta asina anto, si nos yega un nivel di in ku nos no por goberná Boneiru, no tin gobernashon ingobernabel, kon kon nos ta aktua? Ami skucha ke bo ta pensa. Bo, si nos, nos yega, oye bo ta liña? Ok, si nos yega den un fase ku nos ta ingobernabel, segun mi, Mi lo bin cheke mas sigur. Tin un municipionan tin un articulo cu yama articulo 12, si cu mi ta ekiboca, cu lo escala di tal forma cu gobierno Hulandes ta tuma over. No kere cu nan ta bay, e por biega den extremo cu nan por pone un eleccion nobo, pero en principio si bo ta ingobernabel door cu bo nivel di gobernacion ta un nivel mas abao cu Den Haag, E Den Haag por disidí ku e ta nombra loke nan ta yama un regeringscommissaris, nombra un hombre nan, e ta tuma over, anto e ta kita poder for di diputadonan, anto e ta goberná. Yo ojalá no siga ser. Dies ku esei sosodé no kere ke ta bin ku nan ta bin bèk tampoko. Sí, no, nan ta tarda masho pero wak ke a pasa na station. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Ami tambe ke gradisí tur e nuebe nuebe miembronan ku a sali, anto esunnan ku ta nombrá awor aki, mi ta desea nan tur klas di éksito i sabiduria. Laga nos respetá otro i pueblo tambe respetá nan den nan trabou, pasobra pueblo su bos ta bos di Dios. Anto e ora ei, ora ku nos skohe ku nan a haña e puesto, mester respetá nan den nan trabou, maske kiko robes ku nan hasi. Anto e parti di gezaghebber tambe ta mesun kos, pasobra ora nos kondená nan na lugá di Dios, nos ta hasi kosnan robes. Dus, esei ta parti pa Dios husga kiko nan a hasi bon òf korekto òf inkorekto, pero nos mester respetá nan. Anto e kosnan mahos ku nos ta papia ei tur ta duna ku un mundu gustu ku nan ta pensa ku nos ta hendenan Kun tin disiplina, kun tin edukashon. Dus, shonnan laga nos respetá e hendenan aki den e parti di shonnan ku sinta den gobièrnu, kua ku sinta, tantu oposishon komo koalishon, nos mester respetá nan pasobra tur dos trabou ta un trabou. Anto ku nan mester hasi nan trabou korektamente. Anto esei mi ta deseá di nan parti tambe ku Esunnan den gobierno cu nan lo respeta otro tambe anto ban skaf af ook poco for di e cosnan mahos tambe cu a sosode den pasado ora bo ta sinta mira online reunion ta den cosnan mahos cu ta tuma lugar laga nos purba domina nos mes esey ta mi deseo pa henter nos comunidad Boneiru y esunnan cu a pone nan mes pa bay representa Boneiru bon. Hopi bon. Hopi danki. Hopi positivo bo pensamentu, so no tin otro manera tampoco. Den un pais civilisa, un pais democratico, gusto a quien le gusta. Ora bes cu e eleccion a pasa, tin otro manera haci cu ta esunnan cu a wordo scoge tin e encargo pa traha segun nan honor y nan consenshi, anto e consenshi ta esun cu ta e bos cu lo bisa ora bo ta haci malo of ora bo ta haci bon. Ta ta einan nan lo mester traha na bienestar di nos. E yo aki ku a trai nos mester nos mester bole husga nan, nos mester bole husga nan. Anto ya, nos tin oyente na liña. No, no mi mi lo di bisa un ko pa e pueblo tambe por comprende. Wak, e e struktura ku nos ta biba den aki, nos tur sa ku ta un struktura ku a wòrdu kriá dor di Hulanda. Awor, gezaghebber ku gobernador, loke sea ku nos tin kinan, bo ta mira ku e struktura ta funshoná. E ta e ta representá ke meni e gezaghebber ta representá Hulanda su interes via e teritorio di Boneiru. Awor, ami no ta mira nada otro den un sintido di papia ku kaminda ku kalke gezaghebber ku bo pone ta interes di Hulanda e tin ku wak pero via e interes di Hulanda e ta kinan na Boneiru. Ke men No ta mir'é komo un figura kinan komo gezaghebber den nos komunidat. Asina e struktura ta funshoná i hopi pais na mundu ta usa e tipo di sistemanan ei ainda pasobra paisnan ku no ta independiente te ainda bo ta mira e strukturanan ei. Awor e realidat ta kaminda ku esun ku bin ku e bagashi ku e tin di estudio awor ta esun ku ta sintá awoki tin ku bai gui'é e trayektonan loke sea siñ'é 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 Ke ke tin ku hasi te ora e por para riba su pia ku e por dominá e funshon. Bo ta komprendé ku e realidat ta pasobra funshon di gezaghebber no tin skol p'e. Mi ta kuminsá splika esei pa e akadémikonan komprendé bo. Nunka mira na mundu bo no bai universidat bai siña pa bira gezaghebber, oke? Ya. Pasa un felis tardi. Danki. E di dos kos robes atrobe. Fe ora nos ta parti di Antias na Hulanda, laga Boneiru manda, laga Boneiru manda, pa pa hende cuminsa comprende, anto stop di papia cos cu bo no por para su tras. Si mi coge na Hulanda, Hulanda tambe e municipio tin un gezaghebber, pero e yama burgemeester. Aya su nomber ta burgemeester. Aya tambe tin e E e diskushon ku sea bo ta nombr'é dor di rei òf bo ta solisitá p'e bira i asta ta tin un momento dado nan kere hasié mas demokrátiko, laga pueblo skohe su su burgemeester. Dus ta e struktura ku nos ta den, no tin nada di haber defendé Hulanda nada, e struktura ku ta den ta pone ku na kabes di e munisipio. kabes di un entidat públiko ta pará gezaghebber, burgemeester, na Hulanda e ta burgemeester ku su wethouders, aki ta gezaghebber ku su gedeputeerdenan. Nan ta forma bestuurscollege akinan, Aya ta yama College van Burgemeester en Wethouders. Ta un struktura ku nos a pidi na 2004. Un ta nuenda bin pone den nos kochi no. Ta nos a vota na 2004 ku nos ke laso direkto yená manera e ta aki. Naturalmente na 2015 nan a bisa nos ta kontento ku e manera ku a yené, pero nuenda un kambi'é. Ta tanten ku bo no kambi'é te esei tin, no tin otro. Ke no bin ku niun otro, so no tin otro. Oyente bo ta na liña. Nochi, mi ta pidi bo dispensá mi i Eddie tambe. Si ku mi ta robes mi ta pidi yuda mi. Mi a tende abo ku Eddie a diskutí den na momento ku e programa a kuminsá tokante di Merka. Asta bosnan a bisa ku ta plaka ta manda. Si mi ta robes, mi ke puntra pidi bosnan dos kontestá mi. Masha danki. Sí, Evi, mi a tresé gewoon algu manera un komparashon, posibel komparashon. Anto en bèrdat Si bo wak pa nos i bo sa mion ku mi, ku sèn ta goberná e hende su kurason. Ora ku e hende pega ku sèn na su kurason, e ta hasi tur sort di kos, e por papia masha bunita mes, pero e ta hasi tur sort di kos pa e no pèrdè un depchi, e ke mas. I mas bo tin, mas bo ke. T'esei mi ke men ku e loke ku ta pasa na pais. Laga nos ta kepsei un banda, so esei ta alkasa, no yuda no ku nada. Laga nos sigui riba nos puntonan ku nos tin, ku ta trese mas klaridat pa nos. Anto, atrobe mi ta bolbe ripití atrobe, no pa mi haña yamada, nan yama mi danki ku kosnan ei, pero ta un kos ku nos tur mester mira kaminda si nos no ta komprondé un kos, laga nos keda ketu pa nos skucha di esunnan ku si sa òf ku por definí kosnan, skucha pa nos siña. Ta manera bo mes a gosa e programa su lema. Si nos no skucha shona, nos no ta komprondé i nos no bai dilanti nunka, nos lo keda chambuká den e mundu ku nos mes a krea. Sí. I i otro otro kos mi ke trese, e gezaghebber su tareanan ta ankrá den loke nos tin aki yama Wolbes. Tin un kapítulo dediká spesialmente ku detayadamente ta bisa ke e gezaghebber por i kiko e laga laga e por. Pues no ta pero e ta keda un funshon ku ta na diskushon pasobra e ta un funshon arkaiko. Kiko e bini arkaiko? E ta un funshon ku ta bini atras pa e tempu di kolonia. Pero no ta ami a kre'é. Si nos ke kambi'é, entonces esei mi ke pa hopi hende kuminsá komprondé, bo por benta zomaar den laria kos. Bo tin ku, si nos ke kambia nos struktura ku nos ta den, nos mester haña mayoria dje pueblo aki pará nos tras, nos ta forma un petishon, nos ta bisa ku Nashon Uní, tende, nos a yega te aki, Nos no ke ta parti di Hulanda mas i nos ke ta independiente. Pero no, mi ta sinti ku kada bia nos ke ta parti di Hulanda ora ta kumini nos, manda sèn, pero di otro banda nos un ke pa, nos ke ta parti di Hulanda pasobra nos ke hasi i deshasí loke nos ke hasi riba e isla. Enton ta bai, e no ta funshoná asina. E, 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 gewoon e no por funshoná asina tampoko. Nos tin, na Boneiru awor aki, nos tin dos nivel di gobernashon. Un govi un nivel di Reino ku ta sintá na Den Haag, antes e tabata sintá na Willemstad, i nos tin un nivel insular ku ta sintá aki na Wilhelminaplein. Kada un ku su tareanan pa dirigí e pais aki òf dirigí e komunidat aki. Esun na Den Haag ta dirigí loke tin di aber ku salú públiko, enseñansa, polis, hustisia i korte di hustisia i asuntunan sosial. Esei ta en general ta esei e ta disidí. Te ta determiná kiko ta suèldo mínimo, te ta determiná kiko ta ònderstant, te ta determiná kiko bo mester pa bo haña diploma di enseñansa, ke ta determiná kon bo ta hasi pa bira polis, te ta determiná kon bo ta nombra huesnan i fiskalnan. Esei ta su tarea. E otro tareanan ta na Wilhelminaplein, entre otro, Tin ku sòru pa barionan ta limpi, sòru pa damnan ta limpi, sòru pa roinan ta limpi, sòru pa nos tin bon kaya pa nos kore riba dje, sòru pa edifisionan di gobièrnu ta na bon estado. Esei ta tareanan ku ta seka nos aki, ku nos diputado, ku nos miembronan di Konseho Insular tin ku hasi. Si no, nos mester kuminsá, mi ke pidi mashá di e gobièrnu nobo, por fabor, Lanta un akademia polítiko, lanta un skol di polítika kaminda ta bai duna lès na hubentut i otronan ku ta deseá pa siña nan kiko nos struktura ta. Pasobra nos ta papia di struktura kos ku ta dal den nos kabel, das vla, saka vla, nos ta brua e pueblo aki ku e pueblo aki, a lo largo no sa unda e ta. Te ku nos a yega asina leu ku poko dia un hende ta puntra mi ta ki dia nos ta vota pa Staten. E ta zona un tiki chistoso, pero e ta tristu. E ta tristu. Ku dies aña nos ta den un struktura ku ainda nos pueblo no ta komprondé e struktura ku nos ta den, kon e responsabilidatnan ta repartí, kon e tareanan ta repartí. Ketu bai nos ta den e mesun kos bieu ta keda pegá ku kiko tal hende a hasi, kiko tal hende lag'é hasi, sin komprondé bon Kiko nos struktura ta? Gezaghebber no tin skol p'e, bo tin rason. Pero e ta un choice ku bo por disidí bisa tende, mi ta bai pone un hende ku no sa nada di lei. Pasobra si no e ta pega. Mira ki a pasa ku Edison. Edison kuater aña largu a pega ku Clark Abraham, pasobra Clark Abraham a studia bestuursrecht. El a studia ley di structura estatal na universidad, e conoce e ley di Wolbes, e conoce e Fenbes bij su cabes. Gezaghebber aya banda no necesariamente ta nombra einan pa conoce ley. E ta etey pa mantene ordo. Anto, na un momento dado, e ta pega cu claro pasobra e ta pega cu proceduranan. Anto, su banda di dje mester sinti ora un griffier cu tin cu yud'é. Anto nos tabata mira ku esei no tabata tuma lugá. Ta un di e puntonan ku haña masha yamber den e periodo ku a pasa, kaminda ku e Konseho Insular tabata inefisiente, en funshoná efisientemente. Kada bes ta kòrta reunion, kada bes tin diskushon di prosedura, pasobra simplemente Edison no tabata un hurista. Anto ora bo no ta un hurista, esun ku ta den ku ta den Eilandstraat ku si ta konosé lei, ta kada bia ta, mi a bis'é den un palabra nèchi, ta kue bo riba kosnan ku abo no ta mira. Anto esei tabata krea hopi bia e diskushonnan innesesario. Esei ta parti di wega polítiko. Sí. Oyente bo ta na liña. Ya. Bon Betty? tardi. Dal bai. Bon tardi nochi. Awor bo cuminsa yega n'e topico caminda bo mester la yega. E asunto, tende? Mi ta tende Eddie ta bisa su suegro bis'é ondankbare beesten. Bo sa dicon awe tin hopi hende ondankbaar? Pa motibo cu hendenan maneha esa hebernan ki despensa, pero nos tur a yam'é pa bien, nos no ke pa mira su foutnan, Pero dikon e boneriano suidadano ora e hasi fout, polis a koe i bem wak di polis of e mester pasa pa kosa? No si tende no. Nos mester stop ke asuntu ki kuenta di nos ta yam'e pa bien. Wak ta staatssecretaris ni minister no a nombra Edison Reina. Nan a dun'e un trabou mas suave pa motibu e lokual ku bo ta trese dilanti ki nochi. Tende, nos tin un gezaghebber. Baki mata nan yega dilanti kai makamba nan baranki piedra kuantu bia Betty grita. Betty a grita te supla. Betty a grita te supla. Anto e net net e tati pueblo ki ta bin papia di norma i balor. Nos no ta respeta suidadano pero suidadano mester respeta gezaghebber. E no ta klop toch? E no ta klop pa muchanan di Ano 2023, muchanan ka bira yong, muchanan ku ta mira ehèmpel ki ta pasa den un pasangran. Ke tipo kosnan ki nochi? E tipo kosnan ki nos mester un heshebber ku lomba règt. Nos mester un heshebber manera bo di ka studia lei, ku Clark no mester siñ'é kiko ta lei. E tipo heshebber no mester. Awor nos nos ta yama pa bien, nos ta yama tur sort di cos. Mira cuanto cos a pasa. Cho Chogogo, Fran ki yama Chogogo, Kermir, um. Blokkenfabriek ilegal. Ah, anto nos ta bai bisa nos mester respetá. Ki dia nan ta respetá nos? Ki dia Tati Pueblo ta respetá nos? Ki dia miembronan di Konseho Insular ta respetá pueblo boneriano? Abo ku Eddy ku Feliciano sintá einan nan. Ki dia nan ta kuminsá? Ta nan ta e ta kon nan ta yama e role model pa no buta un pueblo bringa ku otro. Pa no buta un pueblo diskutí ku otro, pa no buta un pueblo konfundí nochi. Ta e kos aki, e kos aki. Heshamber ta sali subi KLM bini mi ta top'é den Centrum. Bonerianonan sa mi ku Heshamber ta kinanan. Un kos fout, awe Harold Linkers a skibi ku median ta sa Betty ta tin e dos ora riba Facebook, yonan ta sa kiko bo a sku Heshamber. Awe no, si bo tur Heshamber, bo no. Bo ta bisa Alexander van Huffelen, Laat mi komuniká ku mi hendenan na Boneiru, despues nos ta anunsi'é. Pakiko e mester wòrdu anunsiá asin'ei? No ta respetá prensa, no ta respetá media na Boneiru. Un tin komunika afdeling di komunikatsie, anto nos ta pidi rèspèt. Ban serio sonan. Rèspèt nan tin kuminsá duna e pueblo boneriano. Trata nan komo hende i no trata nan manera tur hende ta bisa, Hulanda ta trata nan di segunda mano. Nan ta hasié. Nochi un danki. Danki, danki Betty. Mi ta bin bek riba loke Betty bisa. Oyente bo ta liña. Ma ke si ta oyente bo ta liña. Oyente bo ta liña. Nochi mi ta Ebe Zaragoza. Ya. Tende ki ami ke ta trese dilanti no. Tempu ku Boneiru tabata tin un bon gezaghebber, e señora Emerencia. Tabata ta un señora honesto, sincero, cu tabata zorg pa con nan no bay fo'i man. Nan mester a core cune pa pone Edison Reina, paso cu señora Emerencia no ta acepta e porkerianan cu e coalicionnan sinta y tabata ta haci. Anto nan a buta Edison. Anto Edison a traha mey cu e coalicion hopi tempo. Anto Hulanda tambe ta contento pasobra ta esey Hulanda ke pa e haña hendenan na rodia, anto ta pesey nos ta den e situacion cu nos ta awor aki. Anto si tin hende cu ta kere cu mi opinion un ta cuadra, laga mi sa. Nochi tambe por bisa mi si mi paso Emerencia tabata ta un gezaghebber humilde y no corupto. Anto despues a bini, mi ke bisa ku gezaghebber Edison Reina ta korupto, pero el a traha mei ku un koalishon korupto si. Anto esei ta mi opinion, anto mi ta para su tras. Pasa un felis atardi. Mi ta bolbe ripití, tur hende tin mag di tin nan opinion riba e gezaghebber, ke el a faya, ke no a sirbi, tur esei. Pero no ta esei tabata e esho ku mi a bisa. Mi a bisa solamente nos mester siña balorá si el a okupá e funshon komo gezaghebber, bo por kue bent'é den nan paña shusha afó. Esei ta esei mi a bisa. Mi bisa e tòl ku e ta e mihó gezaghebber di Boneiru? No. Pasobra mi taba mak ku e gezaghebbernan promé ku esaki, nombrá dor di otro partidonan, proponé dor di partido ku no ta tin lomba règt. Pero esei ta e opinion personal di Nochi, ku e no ta tin lomba règt òf ku Nochi a eksperensiá ku e no a trade òp, ku e no a aktua kaminda mester a aktua règt. Sigur sigur esei ta keda, pero mi ta esei ta ta e esho e meinta. E esho ku mi a trese riba mesa ta siña el a kikon ku el a hasié, mal òf bon el a okupá e funshon. Ami no a okup'é, abo no a okup'é, el a hasié. El a hasié bon, bati man. El a hasié malu, grita bu. Pero el a ocup'é si. Anto bo ta benta un hende cu a ocupa un funcion di tal taya den coy shushi. No. Bo no ta hacié. Punto. Oyente, bo ta liña. Bon tardi. Dis un remarke no. Mi kier a puntra cu na momento cu e meneer Boy y tambe Ibi Serao sta na turno pa duna nan un eerlijk kans pa nan tambe papia mesun tanto cu cualke otro ciudadano ta papia. Bon, danki. Bon. Duna Boy nan mes tanto tempo cu cualke otro ciudadano? Nos a invité ke den. Pero cada bes mi ta bisa nan dos, ki ora cu nan yama. No hala kakiña. Sí. Pero N ta siña ta na papiamento of Sí. mi Sí. tin ku bis'é di otro manera. No, no, ta hala So ta mi idioma, ta siña mas siñ'é. Ta hala kakiña. Sí, sí. Asina mes, no? Hala kakiña ta rèk e kos si tin mester, sí. Awel bon. Sí, sí. Pa nochi bisa nan, cuando bia nos ta invita, iba bini. Sí, i mi ta bini. Boy ke bini. Pero mi no ta stop nan di papia No. tampoco, pero mi tin ku corigi nan si ora nan papia kos ku no ta Sí. bon. Esaki ta Joe Emerenciano. Oyente, bo ta lia. Aha, aki ta papia Joe Emerenciano. Mi dos gezaghebber me conoce na Bonaire aki cu a hiba un trabou di gezaghebber corectamente tabata defunto Alfred Sentiago anto cu cu Emerencia. Por de resto cu me biba aki na mira laga hopi di desea. Juist. Masha danki. Hopi bon. Esei ta un opinion con e gezaghebber a funciona. Na su concepto. Esei mi ta completamente di acuerdo y tur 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 hende tin derecho di bisa con el a funciona. El a funciona malo? Si. El a funciona bon? Tambe ta bon. E manera cu e bisa ta 12 aña cu a funciona bon, mi tambe tin mi opinion con a funciona. Loke mi a trece, mi ta bolbe ripiti ta Ku e gezaghebber ora ku e baha bo no ta bo ta bo tin Bo ta ku bente un no bo ta dun'é su balor ku el a okupá meskos ku tur pais ta hasi ku tur nan mandatarionan i no gezaghebber so diputadonan tambe miembronan di raad tambe Un kos ku ainda paso mester paso ta duna nan ta duna di nan mes pa nan pueblo pa nan pa nan próhimo si nan hasié bon gloria pa nan si nan hasié malu atrobe nan lo wòrdu kritiká te den te den tòm. Sí, no, che, pasobra ami ke hasié mas fácil pa hende komprendé. Mira, nos tin hopi hende, hóbennan prominente ka kai den droga. Sí. Nan ta bai kek kaf bin bèk, nos no ta yuda nan ku nada, pero nan ta haya trobi, nos tin ku siña biba ku nan. Pero si nos ta korigí nan òf yuda nan di un manera honesto, mi ta kere ku nos por yuda nan. I ta mesun kos ta konta pa e puestonan mas alto. Mas alto. Oyente bo ta lia. Nochi dice mi a papia cuenta di respet, pero e asunto di respet ta cu nos un mester respeta otro. Sea e hende traha bon of el a traha malu, anto nos ta bay perde respet y y cos hende. El a haci su trabou caba, anto esey ta den man di Dios pa huzgue pa loke cu el a haci. E no ta cuenta cu mi ta mi tambe mester bay baha mi mes na un nivel di perde respet. Ja. Esei no bisa tambe ku ta hopi kos robes a sosodé den e último añanan ka pasa ke hopi kos mahos i robes. Sigur, Pero sigur. ku nos bai trèk riba nan kiko nos ta gana k'esei? E úniko kos ku mi por mustra ta ku mi ta respetá òf mi keda ketu, respetá numa maske ku mi sa ku e hende no meresé e rèspèt, pero komo hende, pasobra Dios ta esun ku por husga kada un, anto den su palabra e ta bisa hasi tur loke Ku mi, ku nan manda boso hasi, pero no hasi loke nan ta hasi. Ei den e diferensia ta sinta. Ke men di e pèrdè rèspèt, la hòrta, la hasi kiko, pero ami no mester bai hasié, pasobra ami ta pueblo, ami ta bos di pueblo. Ya. Pero mi por bai hasi e kosnan ku nan ta hasi sí. Bon? M'a komprendé. No, wak, mi, mi ta, mi, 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 Kompolaga mi ta, mi ta haña ku el a faya na diferente okashon. Kompolaga mi ta faya ku el a faya den su ròl di supervishon, di mantenshon di regla i leinan na Chogogo ku Pieda. Kompolaga mi ta haña ku ta tin problema ora ku a bisa traha sinku, sinku hoog. A bis'é tambe, a publik'é e, e fayonan ei tambe. Un bia mas, esei ta e fayo ku bo ta reklamá riba su aktuashon. Pero esei no ta nifiká ku e no a okupá e funshon, anto komo tal ora ke baha el a bira un feila di tur hende. No, mi ta esei si mi no ta di akuerdo pasobra loke bo no ke pa hasi ku ku bo no hasi ku otro to. Si bo dus si bo ami ta eens ku e manera ku ku si e no respetá mi ta su ta su problema. Manera e señora ta bisa, ta su problema. Si e no ta duna mi rèspèt, ta su problema. Ami te tin ku biba ku su konsensia ke esei, no ami. Shownan, mañan nos lo tin polisnan di bario. Ata un polisnan di bario ku hasi un bunita trabou den playa akinan. Bo sa mir'é, no? Esun e kas pegá ku sertifikado. Bo sa e kas pegá ku sertifikado di e meneer, kas tur dekaí ei, di palu. Polisnan di bario mes a disidí pone man dreché pa e meneer ei. Un trabou bunita hasi, hopi bunita. Oyentenan, te mañan, ku Dios ke. Ami ta. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.